Maya payabak po, brothers and sisters. Yan pong aldoy ti abiyatala po, kaya kaya katampan na langin. Den pong kapasalamatan da di Alianige and Torno family, Amelita Balyeser, Dr. Conrado Balyeser, Josefina Ricafort, Kui and Pitang Narciso and children, Emer and Lydia Paras, Five Sister Manansala and family, Teresita Yalong and family, Ray and Rosario Franco and family, Rico and Tuesday Machado, Jose Nunez, Luis Ann Pineda, Ian Alan Constantino, Dario Abawag, Gabriel Lopez, Manolo Lopez, Perlita Lopez, Nazaret Lopez, Jonaline Valencia Santos, Annabel Valencia Dizon and family, Mona Lisa Valencia De Leon and family, Angie Yabot and family, William Pamintuan and family, Erwin Pamintuan and family, Evelyn Nogoy and family, Tanhueco and Enriquez family, Annie Bakery and Luna and family, Raquel Fernando, Lebing Cabrera, Ray and Meng Angeles, Vicky Aguilar, Beth Flores, Evelyn Gan, Luz Paraspeña, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Alice Yueño, Det Enriquez, Yeng Katakutan, Gina Katakutan, Mercy Postrado, Remy Deyang, Luming and Nor Yabut, Frank and Net Adviento, Emer and Lydia Paras, Rex and Frida Villanueva, Brother Paring David. Para naman po, karem birthday Thanksgiving da di Marel Malonzo, Mark Rosales, Corazon Cuellar, Leticia Peñafiel, Victor Ong Jr., Mary Ong, Leoncia Everts, Nicole Carlos, Pauline Cruz, Rafa Miriel Pagyo, Milagros Fabros, Hilario Cablao, Pelomina de Mesa. Yabetala puring special intentions da di Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalyo and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buko and family, John Paul and Amy Buko, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Femi Reynaldo and Emmy Santos and family, Aurora Dunca and family, Milagros Jamson and family, Bobby Cortez and family, Sarah Lian Passion, Joan Santos, Adoracion Caringal and family, Emerita Vino and family, Carla Badjola, Rolando Badjola, Jenny Badjola, Santi Malig, Roxanne Pascual, Jenny Pascual, Marcela Ronquillo, Jesusa Ronquillo, Marilu Ronquillo, Bernadette Tanueco and Enriquez family, Raymond Arcilia and family, Abel Torno, Tanueco, Rolino Tobias, Remy and Arsenio Bacal, Elena Bacal and family, Salazar family, Mr. and Mrs. Angel Pacho, Nathaniel Lalik, Odi Gon Punsalan, Flora de Rit, Priscilla Manalo, Basilio and Tan family, Arlene Darwin Marayag, Darwin and Cuellar and family, Lai Buan, Jod, David, Erwin and Elaine Katakutan, Edith and Yuto Yosida, Tristan Paras, Cayago, Tan, Sigua family, Joel, Weng, Colin, Aydin Coronel, Olive Mercado and family, Lola Pison and Sons, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Chris and Leia Akobi, Rizalean Aldrin Granda. Pangaditala naman po kay malagwang kapaldanan da di Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Almida, Florentino Aison, Rosalinda Dato, Erwin Champson, Adelfa Angeles, Ronald Paruli, Josen Ian Paul Mangiliman, Reynaldo Pagyo, Manny de la Cruz,
Tom Tunggol, Violeta and Chris Oliver Dizon, Amelia Pineda, Amelita Mercado, Erin Tayaw, Carmelita Bungke, Wilfredo Muñoz. Pangaditala naman po deng Maldang Kaladwa, lalong-lalo na po rin kaladwada de Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Jr. Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Monseñor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Lucia Din, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Rama, Sani Pinca, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreto Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Bautista, Luis and Pitang Narciso, Alberto Pasion, Roberto Tayag, Esusa Tayag, Dulcísima Escobido, Miguel Bondog, Guillermo Escobindo, Pablo Carbunco, Juliana Carbunco, Angel Coronel, Hernando Tiglao Sr., Hernando Tiglao Jr., Santiago Adiva, Amor Infante, Renato Infante, Ernesto Infante, Eusebia Carmelino, Saturnino Alyanigue, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Alejandro and Lucila Pinpin, Vicente Sarmiento, Rene Sarmiento, Crescencia Sarmiento, Emilio Antonio Dunca, Alfredo Aison, Amelia Ignacio Giao, Edita Punsalan, Ernesto and Aurea Punsalan, Elisa Cortez, Brigido Cortez Sr., Gabriel Coronel, Joaquin Roberto Gozon III, Guillermo Escobido, Dulce Escobido, Teresita Escobido, Rosita Pagio, Rodolfo Pascual, Juliana Sibal Rivera, Rafa Malik, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanueco, Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Eduardo Garcia, Florentino Garcia, Erlinda Cordel, Irene Policarpio, Trinidad Endoso, Carlos Basa III, Adoracion Basa, Nicolas Leonila Deyang, Melanie Mirasol, Juan Mirasol, Corazon Mirasol, Rodel Gagi, Jonas Pagio, Romel Ihosa, Eric John Ihosa, Esmeraldo Francisco, Elpio Macaria, Alan Alcuero, Concepcion, Lisa, Susana Calle, Juanita Mendoza, Hugo, Mayra Martin, Ricardo Rivera, Lisa Dizon, Ariel and Shoni Postrado, Jose Bunke, Roger Fernandez, Jesse Aguilar, Jeronimo and Junjun Cayago, Jun Chatco, Glenda Sardeniola, Donna Ilaya, Jose Tadeo, Enrique Capulong, Luela Castro, Demetrio Marina, Noel Mercado, Rocky Yanga, Ngo, Orlando Deirit, Emiliano Peña, Irene Sochanco, Alejandrina Enriquez, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta, Mario Sarmiento, Vicente, Maria, Irineo, Juanita, Pablo, at ding Maldang Kaladwa, lalong-lalo na detang mangailangan king pakalulo ning Ginoo. Ing magmisa tamo po'y Reverend Father Rafael de la Cruz.
King lagyaning pa, Po'y anak, po'y Espiritu Santo, Amen. in grasya ng Ginoong tayo sa Kristo, in lugudan ng Diyos sa laring Espiritu Santo, manatili ang kekayungan. At keka antimorin. Kapatid ng Ginoo, kaya katang may pabalita ngeni, lula po rin parabola. Chapter 15 ng St. Luke. Lula, malari kang mamilyo ng inabi ko nung ang keng meto. Medyo makabaya kanining ikatang ebanghelyo. Uling, tungkulangan keng may bating. Parabola na ng may bating. Mumuna may bating tupa. Ing kadua, ing may walang kwaltang pilak. At ing kakatlo, ing peka popular dili, ing may walang anak. O yan, may walang anak. O sanday pong prodigal son. But then, may tungyamo po yung tema dara nga lu. Nano ito? Lost and found. O yan, may bating la, pero may yakit la. Kapatid, ibang pamagsadya tamo kaniting banal na misa, ganakan talapamos siya na maging kasalanan tamo at manyatangan patawad. Yakastam, yagdanagdaning kapanisyan, magumpisal ko. King Diyos sa mayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at mayayaliwang kakulangan. Uli ni tay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. In Diyos, sa may pahin tutupa kalalwa na katamo at kimpapataw da rin kasalanan tamo, idala na kataas sana, King Bie Alanganga. Amen.
manalain tam. Yun Diyos, mabibaba taming igpa, metong yang tula keka, ing patawaran me, ing sising palipikasala. Sinakripisyo me man, ing anak mo man, miatdanan kayang kapatawaran at biye. Payabot mo, kareng pika kasalanan mi, ing patawaran da kami naman. At gaan mo kayong parating mamatawad, kareng kabilugan ming puso, kareng may kasala kaya kami. Gaan mo kayong balayan, mamatawad at hatanggap kapatawaran. Kamelatanan ng kayapan, apapakit mo kaya kami. Ang Yesu Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Nga na ning Ginoo kang Moises, mamalagwa ka at kuldas na ka. Uling dingke kang kabalen, alinwal mo iba't Ehipto, mi kasalala at pigtak silanda ko. Kalalagwaran em ang gilutan ning dalan at ildo kong tuntunanda. Ginawa lang metong abiserong baka, king gintong linasoro. Simbande at deyunanan sakripisyo. Sasabyanda king itakano, ing karelang Diyos, amilwal karela, king Ehipto. Balo ko nung nula anti panga siya sa buntok, den taong deti. Inya paboren mo kong eni, mua ko karela, at lipulan ko la. Dapot ika at ding palipi mo, gawan da kayong metong amaragul abansa. Dapot manigapuyay Moises, king ginong kayang Diyos. Nga na, Gino, bakit mo ka kaniting sarili mong balen, alinwal mong iba't Ehipto, kambening maragul mong sikanan at upaya. Ganakan mula ring talasuyo mong di Abraham, Isaak at Jacob. Ganakan mo itang masusing pangakong binye mo karela, kim pagkalubanan mo lang paliping kasing dakal daring batwin king banwa. At king pagkalub mo king karelang palipi, ing sablang gabon, apengako mong pabandi karela, king kapilan paman. Inya meyaplak ya ing Ginoo, at enanape pagpakaring memalen ing kasiran, abela ng ipagpa karela. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Diyos ko, malunos ka kanako. Huli na ning alangkupas alugod mo. Uli na ning maragul mong pakalulo. Wasan mo la ring kasalanan ko. Wasan mo ing sablakong dewakan. At linisan mo sablakong kasalanan. Gawan meng malinis ing puso ko, o Diyos ko, ibayo me ing pilubluban ko, at katapatan ibiyemo kako. Emo ko tatabi king kekang arapan, eme lalako kako, espiritu mong banal.
O Ginoo, saupan mo kong magsalita, at idalit ko ing kapurian keka. Ing ayin ko, O Diyos ko, manayo yang espiritu, hing pusong sisisi, at magpakumbaba, kapilan man, eme tanggian. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo kang Timoteo. Pasalamat ko kang Kristo Jesus, ake katamong Ginoo, uling pigkalubanan akong sikanan, para king obrang iti. At uling kilala na king karapat dapat ko, inyang pinili na akong talasuyo na. Pinili na ako, ban sumuyo kaya, lipat ning migsalita kong laban kaya. Subali pa kaniti, ligalig ke, at lepas tanganan kanitang minuna. Makanyan man, kelunusan ako ning Diyos. Uling eko balo, ing daraptan ko kanita, pablasang eko pa maniwala kaya. At ing kino, pigkalub na kanako, ing maglapo ng pakalulo, pigkalub na kanako, ing kasalpantayanan, at ing lugod, atsuke katamo, uli na ning pangayagong tamo kang Kristo Jesus. Oy ni ing meto nga katutuan, as sukat dang tanggapan, at paniwalan ding sabla. I Kristo Jesus, dinatangya ketiking yato, banong iligtas ding makasalanan, at ako ing pekamarok dili karela. Tapot itiya kabud, ing sangkan, nung bakit melono siya ing Diyos kanako, ban king milyari kanako, ipakit ng Kristo Jesus, ing kayang kapibabatan, at maging pialimbawanan, para king sasalpantaya kaya, at tanggap biye alang angga. King metong mong Diyos, aring alang angga, alang kamatayan, at mayayakit, biye ing kapurian, at ligaya king kapilan paman. Amen. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po ing maya pabalita. ing Diyos at tsukang Kristo, at tinuring na yung kakaluguran ng tao, at pigkatiwala na kaya kami, ing ikalat miya, ing balitang iti. Ang Ginoo manatili, kaya kayo At keka antimurin. pamasa, kang may babalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Kanitang misan, linapit lang kang Jesus,
dindakal talasinggil buwis at palipikasala. Bahan makinandam kaya, mi bubulungan la ring para sa iyo at eskriba nga ara, yung taong iti makisalamuhaya at makisulo kareng makasalanan. Inya salita na yung Jesus, karela, iting talimhaga, unong mong ing metong kay kayo at inyang dinala na tupa, at kabatingan niyang metong kareti, nano ing daptana. Lakwa nala ring siyam mapulot siyam king pastulan, at panintunane ing mewala hanggang akit. At nung akit na ne, masayane ang pusanan karing pagona, at iyuline, kay ba't kumbiranongan ding kakalaguran na at siping bale, sabihan na karela, utula kong tutu, uling ikit kayong tupakong may bating. May kokeni, magsayata mo. Sabihan ko kaya kayo, king makanyan mo naman, may kamaygit kasayahan karing banwa. Uli na ning makasalanan sisisi at painggulot, king kayang kasalanan, kaysa karing siyam mapulot siyam, banal, kailangan sumisi. At nung ing meto nga babaeng ating apulong kwaltang pilak, kabatingan niyang metong kareti, nano ing daptana, sindi ang sulu, palisana ing bale, at panintunana ing may masamas, ganyan na akit, at nung akit na naiti, kumbirano rin kayang kakaluguran at kasiping bale, sabihan na karela, utala akong tutu, uling ikit ke ing may wala kong kwaltang pilak, may kokeni magsayata mo. Sabihan ko kaya kayo, king makanyan mo naman, may kasayahan, karingangel ng Diyos, uli na ning makasalanan, sisisit, painggulot, king kayang kasalanan. Nga ng Jesus, ating metong at tao, ating aduang anak, alalaki, nga na kaya ning bunso, tatang, biya mo na kanako, yung maging mana ko, pirake na ning tata, yung bandi na karing aduan ng anak, kay bating mabila ni Aldo, pisalining bunso, yung mana na, at mintaya king Mariong bansa, daralano ring sablang ayablina, karino ginasus, ding pera, king Ace tung pamibiyebye, inyang agisana nongan, ding kwaltana, ni kamaraguladanop, king basang ita, at may lipit siyang emunano, inya may kipogobraya, king metong taong mabandi, king bansang ita. Pepapuntane niti, king baryo ban manese babi, pag nasana ing pakabsyana ing sarili na, agyang karing bungang tanaman, kakananda ring babi. Dapat alang munye kaya, niya ay isip na, king kayang kabilyan at nga lang may kabalak, karakalaipos tatang ko at sawa-sawa lang mamangan kabangako, mamamatay kong danong keti. Magbalik ko kan tata ko at sabihin ko kaya, tatang, may kasalo ko, king Diyos at keka. E na ako karapat dapat, maus pang maging anak mo. Ibiling mo na ako mong metong karengkekang ipos. Inya, may bangon niya at may balik kang tatana. Marayu pa, ikitanin tatana at tutuyang melunos. Inya, memulai ang sinalubong kaya, kinawal na tinuma. Nga na ning anak, tatang, may kasalok kin Diyos at keka, ako karapat dapat pang mayaws anak mo. Dapat sinabi ng tatana, karing kayang ipos, mabalagwa kayo, dalaya kini ang pekamasanting diling imalan at ipasulo diya kaya. Pasuluran niya ang singsing at sandalyas, kunan niya ang pataban abiserong baka at patenye, mangantamo at magsaya. Hulingan akong iti, metene,
dapat sinubli yang mebi. May bating niya dapat migbalik yang pasibayo at migmula lang migsaya. At yung kanita, king marangle, ing anak ka pangane, inyang pauliya, malapit king bale, may karandam yung tigtigan na terakan. Hinaos na ing metong karingipos at kitnane, nano ing marilyari keti. Pekibat na ning ipos, ing kapatid yu po dinatangya, pepapate ng tatangyu, ing biserong bakang pataban, uling ing kekong kapatid, migbalik yung mabiye at alang sakit. Mimwaya ing pangane at bisang lungub. Inya linuwalya ing tata at inarune. Dapat sinabi na, siwan na kayo, kilub na ning dakalaban mo at kapilanman era ko pepaso kalalub. Dapat misan man ayo ko dininan biserong kambing. Ban pagtawang ko, ring kakaluguran ko. Dapat ngeni, dinatanging anak yung iyan, aminira king keko ang pibandyan, karing maroka babay, pipapateya po, ing biserong bakang pataban. Sinabi ring tata, anako, kapilanman, kaya bera ka, at keka, ing sablang bandiku. Dapat sukat tamong tumula at magsaya, lingining kapatid mo, metene, makanyan man, sinubli ang mebi, may bating ya, dapat ngeni, migbalik ya. Kapataring may babalita ning kakatamong kaligtasan, Kapurian keka o Kristo. kamala na kapatid, ang Kristo, kayo po may apagal makatalakad at makirandam. Ako po may apagal ko Aga nakako karingking England, Inglaterra. At ila pong Department of Lost and Found ka rin. Isipan mo ita, Department of Lost and Found na. At kerakalan kareng mababating aula yun, ano? Basta may nakitla, dyan ka rin man, idalado ka rin. Department of Lost and Found. Punta ka di kang may wala, munta ka rin. Baling number 1, mawawala ka rin British. Mag-guess kayo. Pitaka? Baliw na ano? May pakurot ko niya, pinagkuha kalingwan Payong. Payong. Number 1, mawawala ka rin. Bala mo kiti Pilipinas na. Ali kiti Pilipinas, ali, andamang kaya puwa na nesubli. Ako siguro pabanwa yung payong agisang ko, 4 o 5 Wala nun masira. Wayandam lang mo, pero ano daratang. Department of nano ito? Lost and not found. Siguro kaya Pilipinas, gawa tam, Department of Lost yamu na. Alayang found. Ika nang bala ka nito. Alin, pero interesting itang mumulang mababating karela. Payong. Kasi pura yung British, may lilaki ang payong. Payong. Bala mo, karela yung payong, pamormade. Maka-Amerikana yan, na kaya makapayong yung makanyan. Style nita karela. Na kahit di manggamitan. Di gamitan. Pag-decorate jam, masati kasing akakit. Makakopya lang makanyan. Na kaya maka-Amerikana, na kaya maka-umbrella lang makanyan. Style karela ito. Sinabi na kako, ang Queen of England, Meteya. Mo nga na, Meteya, nakayangkot ng kipilane waring banwa, 96.
Nano, buriyo eh, matay ako. Ama. Buri din eh, matay. Ita lost ita. Balong paon niya. Metaya kasi eh. Unang Amerikano kasi, sorry for your loss, sana eh. Loss. May itong yung term gagamitan dito. Balang may wala yun na kayo, mayakit siya. O ikareng mete naman, kareng king penyaranda na by siya. Uling, kareng niya kasima ko eh. O tang pagmisa ko rin mete ka rin. Bali may lagyo ta kareng mete. Pamalagyo ta kareng mete. Nasira yan. Nasirang Pedro. Nasirang Juan. Ito yung gagamitan ng termino. Kaya ako naman, akit ang sakristan ko. Idodong. Bali idodong. Ako, Dong, larinan mo yan ako. O bakit? May siraya ako. Wala mo. May ma-joke ko, pero baka niyan pinggamitan na nasira. Kaya Amerikano man, sorry for your loss. Kaya katama santing niya, mayango biye. May santing ka biye. Mayango yung kakaluluan. May tene, may santing niya pa biye. Marahil, at suking ligaya ba mo, may santing niya biye. May santing niya kabil yan. Anyway, matatapo kayong ebanghelyo tamo ngayon eh. Sinabi ko pin, may ito nga yung tema, lost and found. Bala niyo, yung pangailuwanan ng Christian religion, karetang non-Christian religion, o kaya itang ausan taong pagan. Yung pagano po na burin sa pinalayang Diyos. Yung burin ang sabihin ng pagano, sinobraya Diyos. Anong karakal, gana Diyos siya. Bulan, Diyos siya. Aldoya, Diyos siya. Sinobraya Diyos. O nakita mo, may tungyam. Ito yung pangailiwan. At saka yung karelang reliyon, makaya niya po, balamit ang pantunan mo yung Diyos. Ikang manintun kayong Diyos. Itamo, liwa po. The Christian religion, makaya niya po yung difference. In Diyos siyang manintun kay katamo. Okay na? Very clear yan in chapter 15 ng St. Luke. In Diyos salang patugot, manintun niya. Pantunan na katam. Anya pinungin Diyos, dindam tayang marayo kay katamo. Potagalang itamo hindi nayo. Aliwaya. O yan ha. Huling wapin ng Diyos tamo ito. The Christian God, wapin ito. Alayang patugot manintun. Kaya ning parabola na ning tupa, parabola na ning perang pilak, parabola na ning anak kabulagsak. In Diyos siyang parating manintun. Aki-checken ni na palinog bale, pupulahin na yung tata. Hanapin cardinal sin kanita. Aus na kayong parabola kayo ni The Running Father. Matulaya sa lubungan eh. Bala mo itang effort manibatan kaya. Okay, na. So ito po yung difference ng Christian religion kaya detang other religion. Iging religion tamo, in Diyos siyang manintun, kay ngalawang religion, itamong manintun kay Diyos. Yung kakadwa, tungkol niya po kayong lugod na ng Diyos sa ini. Yung lugod niya. Mutatana naman kayong lugod. Kapatawaran. Huling makanya niya yung Diyos nam. Huling siguro yung limited tamo mo kayong kapatawaran. Yung experience tamo about love. Ngayon, yung Bible, yung pong especially kayong gospel, lakas tayong ababalo, luluwalas, at darakal yung ababalo tamo, tungkol kayong lugod na ng Diyos. Naning mo muna nga babalo tamo, Ken? Mo muna nga babalo tamo, itang ing Diyos patawara na katamo, adyang nano ing kaya katamong kasalanan. Yang nalo yan. Pubal yung sinabi kanini din nam kay karayang pari,
in Diyos kanu, tinyang sakit. Diyos yun. At tinyang Alzheimer's. Maling Alzheimer's. Kakalingwan na. Mangalingwan niya. Yan na naman balo. At yung puking sasmon. At yung sakit makanya nitang metong amakwalta ka rin Alzheimer's. Kung balo nung masating sakit na wali. Mangalingwan niya. Nakaikabot na nalapa miya rin pera na. Minsan itang metong volunteer maglinis ka rin. Ikit na. Ote. Ba't marinat? Ba't marinat pa, maglinis ka kanya, Kaya na, ako po, volunteer ko mo, yung akong magobra kanya. Ika magobra. Aning metong alibo, May pakarot siya. Tinyang Alzheimer. Kabunya bibiya pera. Bisa ko munta ka rin. Kung na sabihan lagi, pota pantunan niya. Masating itang sakit na na. Ang Diyos, masanting niya naman yung sakit na. Uling kakalingwan na rin kaya katamong kasalanan. In my experience as a priest, nakayating mangumpisal. Potang mangumpisal niya, sabihan na, among sinabi ko na po ini, karatang aluwang pari yung kasalanan. Kung yan, sabihan kayang pasibayo. Pota po kung may patawaran Nano ako. Istong sinabi mo na kanita, Diyos, patawaran na ka ako. Ngini, ika naman mamatawad kayong sarili mo ako. Wala na kayong Diyos ito. Tinyapin Alzheimer's Wala na kayong Diyos ito. Pota po, ako. Kaya kang parusa ako, mo na ako kumpisal yan ako. Wow. Mababader Siguro, naisip-isipan, may patawaran niya pa kayong kasalanan ako. Makain niya yung Diyos. Forgive and forget. O nangita mo siguro kayong experience tama, kalingwan Tamo kalingwan. Yan patawar. Sige. Mapining last time mo niya. 1. Ang gamong atlo, kay ba't na nito? Alana, mabating ka, Ken. Iting baluta mo, Ken. Ken kapatawaran atin yang limit. Ang gaya nga atlo. Makayan. Muna yung Diyos. Unlimited yan. Ayan, Patawaran na katam. O hindi pa yung masante. Magtauya po. Yung masanting kayo ng atlong parabola ngayon then yung atlong rin magtawula ilang atlo. Itang magpastol. Itang babae. May nunton kayong pilak. Itang igpa. Magtauya. Sobra yung pamagtauna pa Naling pamagtauna. Pasuluran niya yung sing-sing. Isulod niya yung pekamasanting diling imalan. Nano pa. Katatan niya yung pekamatabang diling baka. Agawa tayo ta. Ting may kasala kaya katamo na kayo, pepatawaran tayo, magtawuta mo. Magmalungkot ta mo. Ewan. Pepatawaran na ka pero Kanya pinakaburin pututan iling itang last part na ning kakatang ebanghelyo. Yung kapatad na, tampangane, malungkot siya. Mimuaya pa, uling may patawaran niya yung kapatad na. Mambisang lugub bale. Bisang makipag-celebrate kayong taunang tatang na. Alya, malungkot siya. Patagalangi, tamo po itong mamatawad tamo, makanyan tamo. May matawad na kayo, malungkot ka pa. Ini akakitakin. Ing tune, pamamatawad. Itang tutune, papinitang potang may matawad ka. Ing pakiramdam mo, masaya ka. Ka malungkot, uling may matawad ka. Among kasakit na punita. Makanya niya yung Diyos Halata nga karapat ka dyan ako.
Yung tunay pa matawad, mapilitang magsaya ka. Isipan mong may kasala yung kapatid mo kaya ka. Kaya patawaran mo na kayo. Inimbita mo parang siping mong bale. Anak yan, ilangan eh. Deni nga lungar yan eh. Kaya mo, yamig tao. Inimbita mo parang siping dang bale at mig-celebrate lang. Uling masaya lang. Agawa ta kaya ito? Siguro mamatawad tamot yung pangkayabi panagkas eh. May makanyan eh. Sige! Papatawaran na kayo. Malakanda naman na makanyan. Alalaman comment. Pati tatang na ning king ebanghelyo tam, alaya man sabyan. Alam mo itang, sige na pang karakala, kesyo katal, bayan na ipapataw. Basta direct. Magtautam. Magsayatam. Uling anak ko, may balik ya ka na ako. O ito po, yung kakatangang ebanghelyong yan. Patagalang patang mamatawad tamo, ay ta magsaya. Malungkot tamo, kawangis na ning king ebanghelyo tamo yan. Ali po, sana itapin pasalamat tamo ng Aldoyti na makanyan niya yung Diyos tam. Akilala tayong makanyan kaya katam. Sana maging makanyan tamo naman kareng aliwa. At panipatana ning malalamatula yung kakatamong pamamye, kapatawaran, kareng aliwa. Talakad ko po ni pasyagtaming kakatang kasalpantayanan, sasalpantaya ko kin Diyos. Igpang mayupayang tutu, linal ang king banwat tiyato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugto nga ginutamo. Pengagliking upaya ng Espiritu Santo, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete. King katlungaldo sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa makaluklok, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Manalang tamo, king ginong kekatang Diyos, mapibabata, kareng palpikasala at mabandi, king pakalulu, natang makibat, patawaran mo kami at ining pamamatawad mi, kareng aliwa. Patawaran mo kami, anting pamamatawad mi, karing aliwa. Baning iglesia ning Diyos, iyatad ne ing maya pabalita, ning pamikasundo at kapayapan, king kabilugan a ketawan, ipanalangin ta king Ginoo. Patawaran mo kami, anting pamamatawad mi, karing aliwa. Banding talasalpantaya, karing anggang iglesyang Kristiyana, akatabnure ing metong at metong king espiritu ning pamikasundo at pamikaluguron. Ipanalangin ta king Ginoo. Patawaran mo kami, anting pamamatawad mi, karing aliwa. Banding alagad ng Kristo, labanan da ing sablang anyo ning dewakan at pamikasala, ay eko kondena, ami sa sakwil karing dinapat karete, ipanalangin ta king Ginoo. Patawaran mo kami, anting pamamatawad mi, karing aliwa. Banding pari, maging mipababatalat, mapamakalulong ministro, ning sakramento na ning pamikasundo, ipanalangin ta king Ginoo. Patawaran mo kami, anting pamamatawad mi, karing aliwa. Bang karing komunidad tang Kristiyana, ding dayuan at alanang pag-asang palpikasala, akatabnure ing pamikakalulong Diyos, king pamamatawad daring karelang kapatad, ipanalangin ta king Ginoo. Patawaran mo kami, anting pamamatawad mi, karing aliwa. Ngini adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, pami, ing anak mo din natangya, bahan panintunanan at iligtas ding may bating. Sapan mo kaming kabilugan na pusong tanggap,
kareng mebigo at masusing mibiyebye king tula ning kekang kapatawaran kapamilatan ng Kristong Jesus ginumi. Amen. Manalain tama rin kakot kay kahindahon, matanggap la sa harapan ng Diyos, pang may pain tutu. Tanggapan na saning ginuitin daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamon kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, pagkirandaman mo yung panalain, ning kay kang balayan. At tanggapan mo, rin kay kaming ayin, mananasanang yung pamanyambang ning balang metong ngeni, keti, magdalang kaligtasan ng karing sabla. Pagkalumoy ti, kamamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen.
Ingino manatili kaya kayo, At keka, yat na antimore. ang pusoyo. Makayat nano, king Salamatan tayong Ginoo Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulin yung pasalamatan na kaparati numang karino ikpa, Diyos king alangang galabos may paya. Alang kupas, singaos mo kaya kami, king meto nga bayo, at lalong makapagmalalang biye. O Diyos ning lugod at pakalulo, parati kang makasadyang mamatawad. Makasalanan kami at agkatan mo keng manalig, king kaya kang pakalulo. Ulit-ulit, lebangan miya, ing kaya kang kasunduan, dapat emuke, pepa imburisan. Lipat anita, kapamilataning anak mo, Yesu Kristo ang ginumi, lalo mong biklod matalik, ing kaya kang sarili, king pamilya ng tao, kapamilataning meto nga buklod, nakapilan man, malyaring masira. Ngini, nahing oras, man magbalik ya keka, ing balayan mo, at magbayo kang Kristo ng anak mo. Meto nga panauning grasya at pamikasundo. Agkatan mo kaming sumuyo, king pamilya na ning ketawan, kamilatan na ning pamabuklat mi, karing kekang puso, king kaganapan ng Espiritu Santo. King kapagmulalan at kapasalamatan, pakyabe mila, ring swalami, karing koro ning banwa, manipasyag, ing upayan ning kekang lugod, at idalit, ing kaligtasan mi, kang Kristo, at ngaming kakanta, tunay kaping banalo, ikpay kayong panibataning sa blang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ratingayan kayong Espiritu mo, ban para kaya kami, alalang kataon at daya, aning ginuming Yesu Kristo, may daong kusan loob, kayong pamaylas at kamatayan, kayong mana hindi napet, papasalamat siya kaya piraso na binyene, kareng kayong disipulo at nga na, tanggapan niya iti, ikay nga na, kananye, iting kanakong katawan, na may daon para kaya kayo. Makayo mo naman kay bating apunan, ng kingwan ng kalis, pasibayang papasalamat keko, at binyan ng kalis, karang kayang disipulo at nga na, tanggapan niya iti, ikaingan minum ko kaniti, iting kalis ng kanakong daya, ang daya ng bayo at alang hanggang tipan, namihibubo para kekay at para karing sablang tao bangketa, ipatawaran la ring kasalanan, naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanak. Pasyag tayo, mister, aning kasalpantayanan.
Yang ini gara kami ay paing kamatayan at pangasubli ng maybe ng anak mo darang may keko, ding tinapya na ng biye at yung kalis ng kaligtasan. Lain min pasalamatan kaya kayong pepalarian mo kaming matampang talakat harapan mo, bahan sumuyo keko. Papakumbabaming pag-amawam, kaming asanang misulusulok yung katanglad dahil Kristo, ni po na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Kanakalmeoig pa, yung sa iglesia mong makalaganap kay metong ayato, malmiganap yung lugod, kami ni kaya kaming Papa Francisco, kaya kami Arsabispo Florentino, ding sablang pari. Kanakalmula naman, yung kapatid may pepainawal at mananayin subling miye, ay sablang may angon na biye. Yung tanggapan mo sana, yung maligayang mong harapan, makaluluan mo kengan. Kawan mo kengan karapat dapat yung magkamit king biye alanganga, mangkayabin mo na Virgen Maria ay indunin Diyos, kayabin ng apostola ding sablamong santo at tinupad, king malmong kaburian ng kakabaning panahon, puriyan nakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kami na at kaik pang may payan tutugagawin ng Banal na Espiritu, pupuriyan nakat parangalan, ing manggaman king alanganga, patad madalahin tangan king patamo karangaman ng tiro na ning Ginoo. Ikapos mo kami o ginong king sa balang marok, maligid mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi, king kasapan, king kaya kapakalulo, parati kayong may gabos king kasalanan, miligtas king sa balang kaligaligan. Kabang mananaya kami ring maligayang kapanaligan, king banyatan na Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kayong apostoling kapayapan, lalakuan ko kaya kayo, yung kapayapan ko biya ko kaya kayo. Naman sa babaligdan, yung kaya kaming kasalanan, nalawan mo yung kasalpandayan, yung kaya kayong iglesia, mamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat maagari, manggaman, king alanganga. Amen. Yung kapayapan, yung ginamanatili sa kapilan mang kaya kayo. At keka antimorin. Kapatad, pakitangin, may kakanmetong tam, king kapayapan kaya kongan.
Nyo'y kordero ng Diyos, milako king kasalanan, niya tumapaladaring mayaws, king apuna na ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat yag kasmay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka, may git king sabla, at pagnasan ko ing tanggapanda ka. Dapot paulina ning ngening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot, kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Please kneel. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Talakad po. Manalangin tam. Ginoo, mananasanang itinyo Eucharistia ang pigalub mo kaya kami. Ay implumisano, ring dapat mi at pamisip. Ang tabayanan ng kesana at teriyan tuntun, king dala na ning kekang Espiritu. Tiyadwal mi, king lagyo na ning Ginong Jesus. Amen. King Ginong manatili ake kayo. At keka antimorin. Mensyona na kayo ninyo sa may payan tutu, ingig pa anak, ating baral na Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ni may ataking kapayapan at kinlugod na ning Ginong. Salamat, King Diyos. Maya payabak po kaya kong Naya sabla. payabak po amo.